Ku ri na sirha, vinyi va sirha se va tata mikondzo. A ku ri khwati lero fika mikomba. Se va tata mikondzo. Va lava ku chela fole, fole. Va lava ku hlangula. Va lava xitsutsuma. Se va lava mikondzo. Mutanini xa mina. Ku dlawa ka vahonisi. Ah, fuck. Talanta Xitsonga. Nandziha lexi swi bela xigoto lexi xi kuma na maguva xa tika. Jesu! U nga xavi n'wananga a wu xi tivi xi ta ku va xavisa. Helele xa dlaya Oscar Makamba. Loko yi twa mbilu swa teka yi baluka. Vinyi va sirha. Makala tindleve mi lo tenga tindleve ti ta va hi tona. A wu twi na wena ku byeriwa. Hi ku i sirha ra vona. Vona kica wena. Oh, vona vona kica. Eh, xi ndla red ball twa. Eh? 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 Red ball. Mandleve-zulu. Mani vinyi va sirha va dyisa ku vava se dyisiwa mbitsi ximutanini xa mina loko va ha tshamile vo twa ku nghena kholo va pfuxelana na lovolo wa vona loko va heta va nyika mhana wena va pfuxelana va tlhe va tsekelela nkarhi wun'wani n'wana u baka kaya ereketa va ta vuya mindzuku mbilu na mihleketa xi nga twananangi u ni twisa ku vava Mihleketo loyi lexi a xi lavaka yena phafu ya yini a va lavi yena va lava n'wana mani hi tinghoma ta kona loko ri xili va tlanga henisi laha bani u yisisa zini akewona langiweriyepe va rhurhumela hi ku jikisa nhloko la ku tsandzhaku vona kica mani o ha tala red boy xindla yini vona dija la chayaku leswi hambi ndzi wa Xitsonga wa nandziha ende ni twa na mati lama ma ba pfeka fun vavasati van'wani ya tlanga hi wena ni n'wi rhandza hi mbilu n'wana wa yena ni n'wi endla wa mbilu yo languta hi ba swikwembu swa vandhawu hi cina yo tshama hi ri na hosi ka makamba ni masirha se hi ku hi ku hi munhu lava he mu nga yi koti honci ntsako wa yo wu teri dakeni tlanga yindendefu wena la ka mina u yo tela ku wisa oh mapenga lama. Hotpot. Vayimbo wa swa titiwe. Huh? Nghena se ta. Sorry.